Улажьэм лыжь пшхынщ, умылажьэмэ, лажьэ бгъуэтынщ, жызыӏэ лъэпкъым и гур лэжьыгъэм етауэ зэрыщытар ӏупщӏщ. Уи гуащӏэдэкӏыр нэрылъагъурэ уи гъащӏэ псор жылэм щхьэузыхь хуэпщӏауэ илъэс пщӏей къэбгъэщӏэныр насыпышхуэщ. Аращ Мысостей къуажэ щыщ Даур Нусэ и къуажэгъухэм цӏыху насыпыфӏэу щӏабжыр. Нусэ япэщӏыкӏэ илъэс зыбжанэкӏэ курыт еджапӏэм егъэджакӏуэу щылэжьащ, итӏанэ къуажэ сабий ӏыгъыпӏэм и нэхъыщхьэу щытащ, абы иужь Аруан къуажэм и унафэщӏу илъэс тӏощӏрэ тхурэкӏэ ирихьэкӏащ. Пенсым кӏуа щхьэкӏэ лэжьыгъэншэу щымысыфу, Нусэ иджыри илъэс пщыкӏузкӏэ социальнэ унэтӏыныгъэмкӏэ управленэм, итӏанэ илъэс пщыкӏущкӏэ къуажэ псы гъуэгухэм я лэжьакӏуэу щытащ. Псори зэхэту илъэс хыщӏкӏэ Мысостей зэрытелэжьар жылэм къилъытэри, Даур Нусэ Щэнхабзэм и унэм гъэфӏэж пшыхь щыхузэхашащ тхьэмахуэ зыбжанэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ. Нуся Казешевна женщина-легендарауэ фӏэтщаӏым. Хэт мы къуажэм цӏыкӏуми инми фӏыуэ ялъагъу, пщӏэ хуащӏу ауэдэщ, илъэс куэдкӏэ мыбы дэлэжьыхьащ. Нэгъабэ ауэрэ дыщысурэ тщӏынщ ар, дгъэплъэпӏэнщ а уи махуэ дахэр жытӏэри дызэгурыӏуауэ щытати, ди гугъащ мо Мы щэнхабзэмкӏэ унэм тӏэкӏу дызэхэсу, тӏэкӏу ди сабийхэр къафэу тщӏыну жытӏэри ауэдэу дызэгурыӏуати, районымкӏэ ди унафэщӏхэм дэ вдэтӏыгъынщ, нэхъ тэмэму, нэхъ дахэу тщӏынщ жаӏэри ауэдэу зэдгъэпэща ӏуэхуращ. Ину берычэт бесын яжесӏэну сыхуейщ мы ӏуэхур къыддэзыӏыгъа псоми. Пщӏэ ящӏащ, къекӏуэлӏащ, пщӏэр езыхэми ягъуэтыжын, ялъагъужын псоми къекӏуэлӏа псоми. Алыхьым жиӏэ. Аруан къуажэм дэт щэнхабзэм и унэм цӏыхуу щӏэхуэр щӏэтт. Псори илъэс пщӏей ирикъу Даур Нусэ ехъуэхъут, удз гъэгъахэр, тыгъэхэр иратт. Бгъэдыхьэпӏэ къуамытми пшыхьыр щӏидзэн ипэкӏэ Нусэ и псалъэ зэхэтхащ. Фӏы дыдэу си гур мэгуфӏэ, къуажэмикӏ, районымикӏ, республикэм къикӏа нобэ си хьэщӏэхэми пщӏэшхуэ къысхуащӏащ. Къэзлэжьауэ Алыхьым къыщӏигъэкӏ, а къомыр нобэ сэ щхьэкӏэ къыщыкӏуакӏэ. Зыгуэр злэжьаи къагурыӏуауэ къыщӏэкӏынщи, къэзлэжьар сэбэп къуажэм Алыхьым яхуищӏ. Илъэс тӏощӏрэ пщӏырэ сыщыхъу махуэм сыхахащ къуажэм унафэщӏуи, илъэс тӏощӏрэ тхум щӏигъукӏэ абдей сыщылэжьащ. Зэрыслъэкӏкӏэ къуажэр згъэдэхэну сыхэтащ, зэрыслъэкӏкӏэ цӏыхухэр згъэгуфӏэну яужь ситащи, Къызэхъулӏауэ ябжу нобэ апхуэдэу къызжаӏэри, къызэхъулӏауэ Алыхьым къыщӏигъэкӏ. Зы лэжьыгъэ гуэр фӏыуэ къызэхъулӏауэ щытмикӏ, къуажэм сэбэпынагъ дэсщӏыхьауэ щытми, сэ си закъуэ зыри сэ фыз закъуэкӏэ ар зэрызмыщӏэфынур псоми фощӏэ. Къуажэдэсхэр дэӏэпыкъуэгъушхуэ езыхэр къысхуэхъуащ. Депутатхэр. Депутатхэр хуабжьу лэжьыгъэшхуэ къыздрагъэкӏуэкӏауэ щытащ. Къуажэр къуажэфӏщ, цӏыху дэсхэр цӏыхуфӏщ. Цӏыхуфӏщ, аращ сэ апхуэдиз илъэскӏэ сызыгъэлэжьари, сызыӏыгъари. Цӏыхум выборыр илъэситӏ къэскӏэ зэ екӏуэкӏыу щытати, цӏыхум пщыкӏухрэ пщыкӏублрэ депутату къытрагъэзэжрэ ухахын щхьэкӏэ, езыхэр цӏыхуфӏу, езыхэр къыпхуейуэ ягу урихьуращи, абы сэ срогушхуэ. Тхьэ зыщытхъужрэ жыбмыӏэн сызыщытхъуираӏым, ауэ цӏыхухэращ нэхъыфӏыр. Цӏыхухэращ губзыгъэр, цӏыхухэращ сызыгъэлэжьар, лэжьыгъэ гуэр дэлъу щытми къыздэзыщӏар ахэращи, ину берычэт бесын жызоӏэ нобэ. Зи махуэ зыгъэкӏуэду, зи сыхьэт бжыгъэ зыгъэкӏуэду дехъуэхъунщ жаӏэу мыбдей къекӏуэлӏахэм абы нэхъ гугъуехьи Алыхьым къаримыткӏэ, я лэжьыгъэр Тхьэм къаригъэхъулӏэ. Сэ къэзгъэщӏам нэхъ нэхъ Нэхъыбэж, я акъылыр мыкӏуэдауэ, я узыншагъэр мыкӏуэдауэ Алыхьым къаригъэгъащӏэ. Жиӏэ Нусэ. Нобэ-тӏэ иджыри уи къару илъыгъуэщ, адэкӏэ сыт гугъэхэр пщӏэнур, Нусэ? Иджыри къуажэм хуэлэжьэну уигу илъкъэ? Си лъэ сызэрихьэхукӏэ сэбэпынагъ гуэр къуажэм къахуэсхьыну си гугъэщ. Солажьэ, лэжьапӏэ сыӏуту иджыпсту солажьэ илъэс пщӏейм. Абы нэмыщӏкӏэ цӏыхубз советым сринэхъыжьщ. Абы лэжьыгъэ гуэрхэр щызогъэкӏуэкӏыр. Пенсионерхэм я советым сринэхъыжьщ, инвалидхэм я пенсионерым, инвалидхэм я советым сринэхъыжьу а лэжьыгъэм сытолэжьыхь. Иджыри си гугъэщ, слъэкӏыхукӏэ, зы цӏыху гуэрым сэбэп сыхуэхъумэ, аращ сэ гъащӏэ къызэзытри, аращ сэ къару къысхэзылъхьэр. Абы зыгуэр хуэсщӏащ, ар згъэгуфӏащ жысӏэу сэри сэ къысхуищӏа си гугъэу, сэ хуэзмыщӏауэ езым къысхуищӏа си гугъэу сыщыгуфӏыкӏыу аращ сызыгъэпсэури, слъэкӏыху иджыри сыпэщэщэнущ. Нусэ илъэс пщӏей зэрырикъум теухуа пшыхьыр зэмыфэгъуу, пкъыгъуэ куэду зэхэту екӏуэкӏащ. Зи гъащӏэр Аруан къуажэм щхьэузыхь хуэзыщӏа цӏыхубзым ехъуэхъуну куей къуажэ унафэщӏхэри, уэрэджыӏакӏуэхэри, къэфакӏуэхэри, жылэдэсхэри къызэхуэсат. Апхуэдэу Нусэ хъуэхъу псалъэкӏэ зыкъыхуагъэзащ Аруан куейм и унафэщӏ Куэшей Азэмэт, Аруан къуажэм и ӏэтащхьэ Быждыгъу Асчэр, нэгъуэщӏхэри. Нусэ дипломхэр, тыгъэхэр, щӏыхь тхылъхэр къыхуагъэфэщащ. Риммэ Хьэсановнэ нэпсалъэри хуэдэу ди Нусэ дахэшхуэр дгъэлъэпӏэнущ, укъэкӏуэну, гукъыдэж уиӏэу укъэкӏуэфыну щыжиӏэм, Сынэкӏуэн дэнэ къэна лъэсу сынэкӏуэн сэ Налшык сыникӏынщи. Москва дыпсалъэри, мис мыуэдэ ӏуэхушхуэ щыӏэщ, лъэпкъым илъэс куэд хъуауэ хуэлэжьа, ноби хуолажьэ, бзылъхугъэ дахэ, бзылъхугъэ хахуэ, бзылъхугъэ емызэш. Мыуэдэу дгъэлъэпӏэну щыжытӏэм псалъэмакъ зи хэлъкъым. Тхылъымпӏэ тӏэкӏур къевгъэхь жытӏэри едгъэхьри, унафэшхуэри къащта. Иджы нобэ си гуапэу Дунейпсо Арктическэ комитетым къэрал щэщӏрэ тхурэ хохьэ континенту щыӏэу хъуам. Абы я цӏэкӏэ, Нусэ, мыр япэ дыдэ мы районым, къуажэм зэратхэм уэ ущыщу сэ къызобж. И мис Мировой Арктический комитет награждает Даурову Нюсу Хазешевну золотым орденом за честь и достоинство с присвоением почетного звания кавалер Международного золотого ордена за честь и достоинство, ветерана труда, председатель женского совета сельского поселения Урван Урванского района Кабардино-Балкарской Республики за многолетний добросовестный труд, личный вклад в сохранение самобытности и достоинства народов Российской Федерации, утверждение высоких идеалов красоты и доброты. Нуся Хазешевнэ мы къуажэм фӏыуэ зымылъагъу зыри дэскъымэ. Сэ абыхэм зыкӏи закъыкӏэрызгъэхукъым, Нуся Хазешевнэ си анэ хуэдэу, си анэ пэлъытэу, си чэнджэщэгъуу, си ущиякӏуэу, мис апхуэдэу Нуся сэ дызыбгъэдэтуращ. Нуся Хазешевнэ сыт жыпӏэми къелэжь, сыт жыпӏэми хуэфащэ. Си фӏэщ хъум ди анэдэлъхубзэм псалъэу урикъуну Нуся Хазешевнэ хуэбгъэфэщэныр уи гум къипхыу уи бзэм жиӏэн щхьэкӏэ. Ауэ дапхуэдэу щымыту щытми, сэ Нуся Хазешевнэ теухуауэ сыщӏалэ цӏыкӏущ. Сэ къэзгъэщӏам хуэдэу Нуся Хазешевнэ тӏу къигъэщӏа. Ауэ си гъащӏэ мащӏэм къриубыдэу сэ къысхуихуащ илъэситхукӏэ сыдэлэжьэну Нуся Хазешевнэ. А илъэситхум сэ абы чэнджэщрэ, сэ абы гъэсэныгъэрэ, сэ абы псалъэ ущиякӏуэу къызбгъэдилъхьар нобэ къыздэсым сэбэп къысхуэхъуу дунейм сытетщ. Нуся Хазешевнэ сыт хуэдэ ӏуэхукӏэ убгъэдыхьэу щытми, сытым деи псалъэуха нэс, псалъэуха быдэ къызыпыпхын цӏыхуу дунейм тетщ. Нобэ мыдей кърихьэлӏахэм. быдэу къегъэлъагъуэ абы и пщӏэмрэ и нэмысымрэ здынэсыр. Псалъэ лей жыпӏэкӏэ си фӏэщ хъукъым абы и цӏэр нэхъ жыжьэ пхухэӏэтыкӏыну, Къэбэрдейм абы и цӏэр зэрыхэӏэтыкӏам нэхърэ. Дыхуэарэзыщ Алыхьыр арэзы къыхухъу. Алыхьым куэдрэ ди япэ иригъэт. Тхьэм иджысту нобэ илъэс пщӏей ирикъуращи, илъэсищэ хъуауэ Нуся Хазешевнэ и ӏуэхукӏэ Алыхьым псори дыхуигъазэ. Сэ Нусэ нысэгъуу сиӏакъым. Иджы си нысэгъуащ, иджы си анащ. Сабий унагъуэм сыкъихьэри куэд схуигъэсащ. Цӏыху губзыгъэу тхылъыр схуэтхынущ. Нусэ щхьэкӏэ жысӏэн ӏэджи згъуэтынущ, ауэ цӏыхум фӏыуэ ялъагъуу, чэнджэщэгъу яхуэхъуу, сэбэп яхуэхъуу къуажэм дэсащ. Мис нобэ къыздэсым апхуэдэу дэсщ. Алыхьым куэдрэ игъэузыншэ, Алыхьым дигъэпсэу. Мис нобэ мыбы къекӏуэлӏа цӏыху пщӏэ къыхуэзыщӏахэм Алыхьым фӏыгъуэщар къахуищӏэ. Я пщӏэри Алыхьым ищӏ. Япэ куэдрэ Тхьэм иригъэт. Сэ жысӏэну сызыхуейращ, пасэу къуажэм сыкъызэрыдыхьарауэ Нусэ лэжьыгъэкӏэ сэ сатум срилэжьакӏуэращ, тыкуэным сыщӏэту срихьэлӏащ. Абыхэм щыгъуэ зэманыр ткӏийуэ щытащ. Жьыуэ ӏутхыу еврейм хуэдэу сэ сщӏэрэ ӏэджэ ткӏиягъи хэлъу щыта абы щыгъуэми, тем не менее икӏи контролировать дищӏу, икӏи дызыщигъэукӏыту, икӏи дызигъэдаӏуэу хуэдэу щытащ. Зэи и нэщхъ зэхэукӏауэ е къытхуэну сыту зэи зыри къыджиӏакъым. Псалъэ дахэкӏэ дигъэущийуэ, языныкъуэм дей щӏыпӏэхэм дишэр ди нэгу зригъэужьу организовать ищӏу. Сыт хуэдэ мыбы куэд ӏей щыӏащ, организаци, торговляти, медицинэти, школати. Сыт жыпӏэми абыхэм псоми къыхишрэ цӏыхур мис ауэдэу игъэущийуэ, псоми бзэ къадигъуэту, псоми игъэӏуэхуу щытащ. Сэ си щхьэкӏэ сыхуэарэзыщ. Апхуэдэ цӏыхубз дахэ, апхуэдэ цӏыхубз щэныфӏэ дэ ди къуажэм дэсу, апхуэдиз илъэс бжыгъэ зэлэжьауэ, ар сэ цӏыхугъэ схуэхъуауэ псэ согушхуэ си щхьэкӏэ. Куэд къызыхэпхын дэтлъэгъуащ, куэдкӏэ узыдэплъеин къыдэтлъэгъуащ. Цӏыху зэфӏэзэрыту, цӏыху ӏэсэлъасэу сэ зэрысцӏыхур си щхьэкӏэ. Мыкӏэ абы гъащӏэ къритар сэ сщӏэкъым, дапщэми сыхуейщ илъэс бжыгъэ къыхуэнэжамэ, сэ дызэрыцӏыхум хуэдэу, и гъащӏэр дахэу, щэныфӏэу зэрихьам хуэдэу къыхуэнэжа гъащӏэр и бын, и быныжхэр илъэгъуащи, абыхэм я гуфӏэгъуэкӏыр илъэгъуащ. Ипэ дыдэу Нусэ зыӏута ӏэнатӏэр пэщӏэдзэ классхэм щӏэс сабийхэр егъэджэныращ. Илъэс тхущӏрэ тхурэ дэкӏауэ, уи щӏалэгъуэм ебгъэджауэ щыта цӏыкӏухэм я щхьэцыр тхъуауэ, утыку уихьэу илъэс пщӏей ущрикъу махуэм къохъуэхъуныр гъэщӏэгъуэн дыдэщ. Нусэ ари и нэгу щӏэкӏащ. Нуся Хазешевна, спустя вот столько лет у нас сегодня чуть-чуть наоборот. Теперь вы за партой, а они у доски. Тхьэмахуэ фӏыуэ псомикӏ, Нусэ дынохъуэхъу, Тхьэм куэдрэ уузыншэу, уи гъащӏэ дахэ есхьэкӏын Тхьэм уищӏ. Мис гугъу къыдэптащ, гъащӏэм дебгъэкӏуащ. Алыхьым узыншагъэ къуит. Дынохъуэхъу. Нобэ ину дынохъуэхъу, Нусэ, илъэсищэ гъащӏэ уиӏэуэ. Уи илъэсищэ юбилейр мыдежым дэ псоми дызэгъусэуэ къедгъэхьар Тхьэм ищӏ. Дэ хабзэ тхэлъми, цӏыхугъэ тхэлъми къыдэзытар уэрауэ добжри, куэдрэ лъагэ Тхьэм уригъэт. Апхуэдизкӏэ псалъэ дахэ нобэ хужаӏащ Нусэ Хазешевнэ. Ар Уэ къэбгъэщӏа гъащӏэм иужькӏэ уеплъыжу щытмэ, мис мыбдеж къекӏуэлӏауэ хъуахэм, абыхэм псоми къагъэлъэгъуащ япэ лъэбакъуэм щыщӏэдзауэ нобэ къыздэсым уэ лэжьыгъэ дахэ мы къуажэм дэпщӏыхьамрэ уэ пхузэфӏэкӏамрэ мис мыбдеж къэкӏуа ди хьэщӏэхэм къагъэлъэгъуащ, къыбжаӏащи, ину берычэт бесын псоми нывжызоӏэ. Адэкӏэ Даур Нуся Хьэзешэ и пхъур япэ егъэджакӏуэ дэ диӏащ. Ар апхуэдизкӏэ псэм дыхуихь, нэм дыхуихь, Нуси. Къызэрыдэкӏэ даже вжесӏэжынщ иджысту. Зыр вагъуэ цӏыкӏут, зыр дыщэ цӏыкӏут, зыр дыгъэ цӏыкӏут. Абы дэ щыра хиудар. Аращи, нобэ Нусэ сщӏэкъым даже. Апхуэдизкӏэ Къумахуэ Лиман иужькӏэ сыт жысӏэжыну сэ? Абы классыр зэрыщыту ныджэбэ дитхащ дэ. Ар уеблу щытмэ зы тхылъ мыхъуну си фӏэщ хъуӏым. Апхуэдизкӏэ куэд пхуэдгъэфэщати, ауэ дэнэ къитхыжын а къомыр? Псоми мыбдеж къекӏуэлӏауэ лъэпкъым ар дэ ди гум илъу лъэпкъыр къыбжаӏащи. дыпэрыуэнкъым, я жагъуи тщӏынкъым, ауэ дэ классым къыдбгъэдэкӏыу нобэ уэ пхуэдгъэфэща псалъэр газетым къытетлъхьэнущи, псори къеджэнщ, Алыхьым жиӏэу. Адэкӏи, Нусэ, адэкӏи бжесӏэну сынохъуэхъуну сыхуейщ, уи мурадыфӏхэр къохъулӏэуэ, гъащӏэм кууэ насыпыр ущиӏэуэ, уи щӏыхьыр лъагэуэ, куэдрэ куэдрэ иджыри дяпэ уиту мис мыпхуэдэу утхуэпсэуну. Зигъэзэжа ныщхьэбэ мы къызэхуэсауэ псори къохъуэхъури Алыхьым къытригъэс, ди къуажэ дигу къэмыкӏыу къытщыгъупщауэ щымыӏэ Алыхьым уищэ, илъэсищэ хъуауэ иджыри мис мыуэду нобэ илъэсищэ мыхъужауэ дылъагъуну дэтхэнэ зыри Тхьэм ищӏ, Тхьэм дыхуигъэпсэу. Нобэ къэмыух я гугъэнкъым. Хэт и нэпсыр къекӏуа, хэт нэгъуэщӏ. Нобэ жиӏэу къыщымыхъу. Нусэ Казешевнэ, мыбы бэлътоку дапщэ тебгъэкӏуэдами зыми зыри жиӏэжкъым. Я щхьэм дапщэ еуами зыри жаӏэми. Соскэ зыхуевгъэхьам абы ящыщкъым ар. Нобэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, псори кърихьэлӏакъым. Хэт ӏэнатӏэ ӏутщ, хэт сымаджэщ, хэти тхэтыжкъым. Илъэс тхущӏрэ тхурэ ипэкӏэ Нусэ Казешевнэ первый классым дыкъищтэри дригъэджащ илъэсиплӏкӏэ. Ауэ дызригъэджар адыгэбзэщи, мыбы урысыбзэ къыхагъэщ, зэрикӏи адыгэбзэ дызэригъэупсар. Нусэ Казешевнэ дригъэджам къыщынэмыщӏакӏэ, сэ колхозым къэзгъэзэжри икӏи илъэс тӏощӏрэ зыкӏэ сыдэлэжьа Нусэ Казешевнэ. Мыбы жаӏам нэ нэхъыбэ дэ жытӏэжынукъым, ауэ псалъэ дахэу къыхужаӏар фӏэмащӏэщи, нэхъыбэжу Тхьэм къахузэпищэ къыхужымыӏар. Псом нэ нэхъыбэу нобэ къызыхуэтыр узыншагъэщи, узыншагъэ быдэ дяпэкӏэ зит Тхьэм уищӏ. Мыбыхэм феплъым си ныбжьыр къэфщӏэнщ, Азэмэт. Шестьдесятрэ пятьдесятрэ къэфщӏэнщ, мис езы я цӏыхухэращ. Зэи сащыгъупщэкъым, си гуфӏэгъуэр я гуфӏэгъуэщ, си гузэвэгъуэр я гузэвэгъуэщ. Мис иджыпсту жаӏа псалъэр фӏэфӏщ, укӏытэри мащӏэщ, жаӏар нэхъ куэду сахуэза иужь къызжаӏэ. Фи гъащӏэр кӏыхь Тхьэм ищӏ. Сэ зэи фи цӏэр згъэтӏылъкъым, фэ куэдрэ сызыхуэмызи хэтщ, Маузби сымэ сахуозэри, си классым сыщӏэмыупщӏэу, длэжьыр сымыщӏэу, фи унагъуэ зытет сымыщӏэу, Риммэ нэхъ сылъэмыӏэсу щытщ, ахъум мыдрейм псори сыт евгъэкӏуэкӏми сощӏэ. Берычэт бесын, сывгъэукӏытакъым. Хъарзынэу псори фыунагъуэщ, фыхъарзынэщ, фолажьэ, фошхэжри, евгъэфӏакӏуэ. Уэ къызгуроӏуэм икӏи къагуроӏуэм абы лэжьыгъэ ищӏари ищӏэри икӏи илъэс дапщэ мыхъуми иджыпсту лэжьыгъэшхуэ дещӏыхьыр. Иджыри мыувыӏэу мэлажьэ. Къуажэр минитхум щӏегъу мыбы цӏыху дэсыр икӏи ар сабии балигъи ар зымыцӏыху зыри дэскъым. Абы щапхъэ кърахыу къыбгъэдыхьэми жэуап иритыжыну, жэуап дахэ иритыжу мис ауэдэу дунейм тетщ. Лэжьыгъэ, лэжьыгъэшхуэ игъэхъеящ, лэжьыгъэшхуэр ещӏэ ипэкӏи къэралым хуэлажьэу. Ауэдэу къекӏуэкӏащ иджыпсту, иджыпсту схуэшэчынукъым, унэм сыдэсыфынукъым, жери икӏи аргуэру мэлажьэр, и къару щымысхьу, и ныбжьыр хэкӏуэтами сыпэлъэщынущ жиӏэу мис ауэдэу дунейм тетщ цӏыхубзыр. Сэ къызбгъэдэкӏыу, къуажэм къыбгъэдэкӏыу дохъуэхъум, узыншагъэ куэду иӏэну, и гум илъыр фӏыкӏэ къехъулӏэну, и бынкӏэ, и лъэпкъкӏэ, лъэпкъ узыншэ, унагъуэ узыншэ хъуну Алыхьым къыщӏигъэкӏ. Адыгэм зы псалъэ дахэ диӏэщ жьыщхьэ махуэ жери. Ар къыпхуагъэфэщэныр сыту насыпышхуэ. Сыту насыпышхуэ илъэс пщӏей урикъуауэ, уи быным я быныжхэр плъэгъуауэ, иджыри гукъыдэжышхуэ уиӏэу, уи къару илъыгъуэу, лэжьапӏэ ӏэнатӏэ уӏуту, хьэблэми жылэми пщӏэ къыпхуащӏу дунейм утетыныр. Даур Нусэ хъуэхъуу хужаӏам и зы мащӏэщ мы нэтыным хэхуар. Гъуни нэзи зимыӏэ псалъэ гуапэхэр цӏыхубз хьэлэмэтым къылъысыну, ди япэ иджыри илъэс куэдкӏэ узыншэу итыну дохъуэхъур. Ужьыщхьэ махуэщ, Нусэ.